بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف قال فبكى معاذ حتى ظننت أنه لا يسكت ثم سكت ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا معاذ إني محدثك بحديث إن أنت حفظته نفعك عند الله وإن أنت ضيعته ولم تحفظه انقطعت حجتك عند الله يوم القيامة. يا معاذ إن الله تبارك وتعالى خلق 7 أملاك قبل أن يخلق السماوات والأرض فجعل لكل سماء من ال7 ملكا بوابا عليها. Kata seorang laki-laki itu, maka menangis Mu'az bin Jabal, hingga aku sangka bahwa ia Mu'az tiada diam. Kemudian maka ia diam. Tidak berapa lama setelah menangis, Mu'az bin Jabal berhenti menangis. Maka kata Mu'az radhiyallahu anhu, telah aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bagiku, wahai Mu'az, bahwasanya aku hendak bercerita akan dikau dengan satu hadis. Jika engkau pelihara akan dia, niscaya hadis itu memberi manfaat dia akan dikau, menyelamatkan akan dikau, menjadikan engkau orang beruntung dunia dan akhirat. Dan jika engkau hilangkan atau sia-siakan akan dia, dan tiada engkau pelihara akan dia, tidak diperhatikan, tidak diamalkan ini hadis, niscaya putus hujjahmu. Tidak ada lagi alasan-alasan yang diterima di hadapan Allah Ta'ala pada hari kiamat. Artinya apapun bentuk alasan tidak diterima oleh Allah lagi, langsung dimasukkan ke dalam neraka. Hai Mu'az, bahwasanya Allah menjadikan akan 7 malaikat dahulu daripada menjadikan ia 7 petala langit dan 7 petala bumi. Maka menjadikan ia Allah bagi tiap-tiap satu langit daripada 7 petala langit itu akan malaikat yang menunggu atas segala pintu langit itu. Fatas'adul hafadhatu bi'amalil 'abdi min hina asbaha ila hina amsa lahu nurun kanuri syamsi hatta idza tala'at bihi ila as-sama'id dunya zakkathu fakatharathu fayaqulul malaku lil hafadha idribu bihadzal 'amali wajha sahibih ana sahibul ghibah amarani rabbi alla ad'a 'amala man yutaban nasa yujawizuni ila ghairi. Maka menaiklah malaikat membawa amal itu, menaik memelihara amal hamba Allah daripada pagi hingga petang. Dari habis salat subuh ada malaikat yang menjaga amal kita sampai asar. Terus asar naik nih malaikat membawa amal yang ia catat, yang ia dapat. Bagi amal itu cahaya. Dia membawa satu amal seorang hamba, amalnya penuh dengan cahaya, seperti cahaya matahari, terang benderang. Mun kita dilihatakan kira-kira wali sudah orang tuh, amalannya aja tarang, bercahaya, terang benderang. Hingga apa naiki ya dengan amal itu kepada langit yang pertama,
maka telah menyucikan ia akan amal itu dan membanyakkan ia akan dia. Di saat menuju langit pertama, pujian-pujian datang dari para malaikat, menyucikan amal tersebut dan menganggap amal itu banyak dan luar biasa. Maka mengata malaikat yang menunggu pintu langit itu, diketuk pintu langit, dibuka untuk tembus amal itu nanti ke langit kedua dan seterusnya. Di langit pertama ada penjaganya, yaitu malaikat. Kata malaikat yang menjaga langit pertama, yang memelihara amal itu, yang memeriksa amal tersebut, padahal penuh dengan cahaya, padahal orang-orang udah menganggap suci dan banyak luar biasa. Kata malaikat di langit pertama, falukan olehmu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini. Pukulakan, kembaliakan, tawakakan kamu urang nang baamal ini. Akulah yang mempunyai atau menjaga masalah ghibah. Orang yang punya amal ini suka menggibah orang. Maka di langit pertama amal itu sudah ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hadis ini sampai tuntung nanti itu membicarakan masalah sesuatu yang menyebabkan amal naik. Dan apabila dilanggar, ini amal nggak naik. Nah, di langit pertama itu pemeriksaan ghibah. Orang nangka 7 tuh menyambati aib orang selanjung ba'amal kada diterima Tuhan. Hanyar di langit pertama. Madailah ijawakaatil waqiah kada befungsi. Madai sembahyang duha kada kalihatan hasilnya. Amun di langit pertama udah tawakakan orang, maka pemeriksaannya nih lebih ketat daripada bandara. Apa aja berbunyi nang diperiksanya di langit pertama tuh gibah. Bila ada membawa gibah, maka berbunyi net dibulikakan amal itu. Oleh karena itu kita disuruh nang diitihi di awak orang tuh nang bagusnya, jangan nang kada bagusnya. Ini amalan nih. Biar aja kada tapi nang bewirid bejikir apa, tapi ada amalan apa gerang amalan hari-hari maitihi nang baiknya aja di awak orang tuh nah. Kada tapi katuju maitihi nang kada baik. Apabila suka maitihi yang baik-baik aja di awak orang, pertanda hatinya sudah mulai bagus. Apabila sukanya memandang aib-aib orang, maka pertanda hatinya kotor. Kalau itu cangkir isinya kopi, dituang yang keluar pasti kopi. Kalau isinya setrup, dituang yang keluar pasti setrup. Kalau isinya teh, dituang pasti yang keluar teh. Kalau hati kita baik, yang keluar dari pandangan kita yang baik-baik. Kalau hati kita kotor, yang keluar dari pandangan kita yang kotor-kotor. Oleh karena itu, ciri hati yang sudah baik adalah suka memandang yang baik-baik aja. Amun hendak maitihi aib urang gampang. Siapa pang nang kada baik, pikirakan jikam dalam-dalam. Nang urang nih kada bisi aib tu kada ada. Kalau hendak memandang aib orang mudah,
Ikam memandang aib aku dapat, aku memandang aib ikam dapat, karena kita punya aib. Agama menyuruh jangan suka memandang aib, pertanda hati kotor. Lalakian, bebinian, dan nang dipender tuh nang baik-baik, nang baik-baik aja. Kita akhir zaman ini katujunya tuh memender nang kada baik, aib urang nang katuju kita kuyah. Urang tuh menuju ke pembatuan nang dudukan nih langsung aja tuh pasti ke situ. Jesikong, ya Jesikong pulang. Bujur tuh hari-hari ke situ terus. Suka banget memender selalu ke arah negatif, itu yang paling ketujuh. Ada aja nang bepender positif. Kalau kada, ada nih sikong nih bepender. Kalau kada, bah nyawan nih model mawali aja lagi. Nah, di nang bepender positif nih kada didangari orang. Nang bepender nih menyangka baik kada herani orang. Malah yang paling suka nang dilanjutakan pandir ialah nang memender nang kada baiknya. Itu nang ketujuh. Makanya kada begaduh kedudukan, kada begaduh usia, sampai kadang-kadang tuan guru gin ketujuh juga menyambati orang. Kada begaduh umur, kada begaduh usia, kada begaduh kedudukan. Hobi banget bila menyambat aib orang tuh katujuh. Amun berpikir positif kada danang katujuhnya. Urang tuh malahong, tau lah malahong, WTS, PSK, pundut, nah, ya bahasa kampung manarta. Lewat di muka rumah, nang dudukan ini hobinya, sukanya dan senangnya memender nang kada baiknya. Itu hobi banget. Tuh lihat bejelbab, tapi lahong. Nang dipender tuh nang kada bagus. Wah, mitoh ya. Paling nih ke muka gang sini kapacu lam jelbab. Ada aja nang bepender. Jaka kita doakan ja, mudahan inya diampuni Tuhan. Wah, pender ke itu nyata bana sudah lahong nang ini. Jadi jangan kita doakan gin. Kalau pinenya mau bertobat, minta ampun. Nanang bepender nang ka ini kawa dihitungi. Mun bepender dua dihua lurang. Ulang nih. Nang bepender ka ini nah kawa dihitungi. Bepender dua ya kada deherani orang. Ayo ikan. Jika kita doakan aja sudahnya tuh. Mudahan ini diampuni, mudahan ditaubatakan. Nyamanai. Sudah melahong surga pulang. Akhiri. Untuk bepender positif tuh nah. Satu, urangnya aja tapi ada. Nang bepandir positif nih. Balum lagi nang mendukung lawan nang bepandir positif nih. Kawa dihitungi kantut. Nang banyak tuh pandir negatif. Sampai belum ada data, belum ada fakta, udah pasti bepender nang kada bagus. Itu hobinya kita. Makan itu nang rame majelis. Arti majelis itu tempat berkumpulan, tempat berkedudukan. Di mana? Di pinggir jalan, di warung, di mana-mana kah pina dudukan. Nang dipandir nih nang negatif aja. Ada aja nang bepandir positif di hualnya.
ma'arah kesangka baik keja kada kawa ma'arah kesangka baik dipadahkan orang melawanakan kita doakan geninya mudahan ampih melawan nih bisa pacarnya saku neng ini jarhan padahal nih hendak ba'ahlak bagus padahal hendak menuruti sedikit barang lawan Syekh Saman Al-Madani nang Allahumma ufir li ummati Allahumma arham Allahumma astur Allahumma majbur hendak kai menuruti sedikit kada kawa padahkannya bepacaran kada kita kada tahu nasib seseorang kada tahu nengaran kurang biar melahong siapa tahu kena mati diampuni Tuhan bah nenek membela sakuning ini pelanggannya sakuning aja nih hendak berpikiran positif nih kada danang melawanakannya malah dihualnya nah artinya berusahalah kita kada jadi orang nang negatif berusahalah jadi orang nang positif memang sedikit tapi jadilah orang nang sedikit memang kada banyak orang tapi buat kita ke awak kita ke situ jadi golongan itu karena amal tidak naik kalau hobinya kita bepandir nang kada bagus bebinian tah bila baku kumpulan katuju menyembati orang nah beramal kada naik apalagi mun kada sing amalan le nang beramal aja kada diterima Allah Ta'ala apalagi nang kada sing amalan sembahyang kada kan kesian puasa kada menyembati orang pulang maka kita nih toh nah jadi sebegi orang nang katuju menyembati orang pokoknya hobi banget tuh bang lawan katuju banar mengucik-ngucik kemaluan orang tuh nah katuju banar mencari data-data aib orang tuh mencari data-data kekurangan orang tuh ketujuh banar pikirannya ini negatif aja di utaknya di pikirannya di ilmunya ini orang seandainya betaubat ampeh bakas hobi banget betaubat juga ujar ulama pahabisan masuk surga iya inya kan orang nyaman sudah di surga inya balum lagi orang di surga sudah belezat-lezat inya balum apa amalan nang melambetakan inya masuk surga menyanyambati kekurangan orang hobi banget ya julun mun anak nyambati orang gampang ulun hana nyambati bubuhan pian gampang pian hana nyambati ulun gampang juga kadang ngalih kita masing-masing punya aib cuma agama menyuruh tutupi aib orang sebut yang baik-baiknya jangan dibuka aib orang bahkan membuka aib hukumnya haram siapa menutupi aib saudaranya Allah tutupi aibnya karena di akhirat jadi pandir itu nang bagus saja nang baik-baik aja sampai kepada sangka pun nang baik-baik juga pandir sudah nang bagus sangka pun nang bagus-bagus juga cobalah orang kebanyakan musiah nang kada bagus tuh kada tenang hidupnya musiah maling masuk bisa dicuntaminya baju kok salawar kok perhiasan kok kan belum lagi maling masuk kada kau guring dehnya belum musiah maling musiah kena aku kena diikatnya di ranjang musiah aku kena diperkosanya kebanyakan musiah orang ini kada mau tenang hidupnya karena utaknya negatif harusnya musiah maling masuk musiah ada musiah asli Banjar tuh iyalah
musiah anu aku diranjah urang musiah kada. Jadi utak nih anu kakiwa pikiran pada ke kanan. Jadi anu fungsinya utak nih ke kiri, urang banyakin nang ke kanan. Besangka baik, bepender baik. Allah. Maka itu tadi Pak, memang gibah itu ada nang dibolehkan, tapi anu ada aturannya. Kada kegampangan batakon hukum boleh. Ulun dijolim orang guruai nang kaya apa hukumnya anu kaini paksa bekesah nang apa nang perbuatan jolim itu minta fatwa hukum kada apa-apa, tapi ringkas kata muntung jangan dibiasakan memandar aib orang habis karena bila nyata pandir amal kada naik. Allah. Nah ramita jadi bagus berdiam pada bepandir kayak pian nih untung pian pada ulun nih latoy pian guringanan nyaman untung pian. Ya nih aku mengetahui akan orang yang mengupat akan orang padahal menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amal seseorang yang mengupat manusia melalui ia akan daku kepada yang lain daripada aku. Nah, bilanya ujar malaikat yang di pertama itu datang amal nang diperiksanya gibah. Bila ada kada boleh lewat. Boleh kan? Masya Allah. Berapa amal kita nang betuyuk. Tapi berapa nang diterima? Nang diterima berapa? Muntung katuju menyambat aib orang. Terutama ketujuh menggaduhi orang ini busiah tegaduhi wali ngalihan kene kemurusannya. Nang katujuh menggaduhi nih, pokok menggaduhi itu hobinya sudah. Oh bila ada kunat orang dikuyanya, bila ada aib orang ditumburakannya, bila ada nang kada baik di anu orang tuh inya nang wartawan kada begaji kasih tuh kemari. Oh, suka banget tentang hal itu. Ketujuh benar. Nah takutnya kalau takuya wali, kalau kesambati wali. Nah ini berbahaya banget. Dan wali itu kada nang tahunya kecuali wali dua. Nah kita kada wali, jadi jangan memadahkan orang tuh kada wali. Jangan nahap moha sidin tuh kada wali ya. Seorangnya kada wali. Nang tahu wali kada tuh wali dua. Amun seorang kada wali, jangan menilai-nilai orang kada wali, baik pesangka baik daripada menilai negatif. Kan kayak itu toh. Nang bujurnya, nang hak toh. Kita nih bungol, kita kada tahu kesah, mbak kada wali tadi. Mana balik kada tahu kalau kita, lantaran kita kada tahu, pesangka baik kayak jangan malah sidin tu lain wali. Itu kan negatif penilaian, itu kan kada bagus penilaian. Habib Busirih itu lain wali, wah datuk lampayan non wali, nyawa wali kah kada kah? Kan kayak itu toh masalahnya. Namun kada wali, ya Pak, jangan menilai orang. Mun kada ahli pembatuan, jangan menilai batu. Kita nih kada tahu di batu akik, virus, apa lagi? Yakut, mareh delima, merah anggur, semuanya macam-macam malah. Nang pembatuannya melihat kayak itu tahu berhaknya menilai. Oh ini lain batu, jinya ini plastik. Nah, inya pembatuan. Ada kita nih datang ketujuh ke pembatuan. Hendak menilai batu, diharapan. Jangan umpatan menilai batu, kesalah kena. Ya kan? Tukang jahit berhak menilai hasil jahitan. Ya kan?
tukang lukis berhak menilai hasil lukisan. Mun kada bisa melukis, kita nih madahkan bagus parasa kita benarai. Amun prosedur belum tentu bagus atau kada. Nya ada aturan main lukisan tuh. Nang supaya bagus tuh ada nilainya, ada ini, ada nang anu aturan main menilai. Ada kita nih parasa. Nah itu benarai. Parasa bagus. Cocok lawan liur kita bagus paham nggak? Nah, ini bahaya nih ketujuh menggaduhi orang tuh bahayanya nih tuh. Uma bilang hakon aja beelang no duduk aja. Ini anu telinga rinjingan juga. Inya kada bepandir aja. Nyoba diam ya. Tapi karena direkamnya, imbah tuh karena dikuyok-kuyanya kesana kemari. Han muntung tuh anu balabihan. Jadi pang wayah ini nah, bilanya bepandir hati-hati. Karena orang banyak yang mencari sisi jelek daripada sisi baik. Nangaran mencari sisi baik tuh orangnya, nangaran mencari sisi jelek banyak banget. Bahkan kita kada pinando palihat dan parasa kita bagus sekalinya hara kada bagus. Maksudnya tuh pikirannya tuh negatif aja. Ujar orang weh ini hati-hati bepandar dindingin bisi talinga. Nah, iyalah. Mina supaya jangan ada anu salah paham, salah sangka, salah nilai. Ada orang menulis di Facebook ngaran ngaran asli aku, padahal kada ulahanku. Aku kada be-Facebook ngaran melentang Ahmad Juhdianur garis miring Guru Juhdi. Mun aku juga mau olah asa kada medai aku membuat kayak itu. Itu pakai otak tuh kada mungkin. Nah jadi nang ada toh melihat di Facebook tuh lain, ampun kok. Dan aku kada ridho dunia akhirat mun inya kada ampih. Digantinya pulang tim kreatif Guru Juhdi. Tim di mana ikam? Beijin kada lon aku. Tim tu timbul. Aku kada ridho mun kada maampih. Karena itu hubungan nama aku. Ikam membunguli kena jalan situ orang. Kan tulislah Haji Ahmad Juhdianur, andak nomor rekening. Aku nang kada tetahu kada masuk neraka. Aku kada ridho bisa. Mun nya kada mampihi, kodoakan mudahan lekas mati. Abu juran punya hak aku, untung pun aku laporakan. Karena itu nama aku. Gambar-gambar aku. Muka itu juga guru menganggap hakku kada perlu. Aku ikan bakal lahi kalau aku kada buka. Bapak juga aku duduk bang. Duduk ini mula aku buka pebungulan. Lah jadi supaya jangan anu kena guru bola Facebook yor mengawani lain aku pintarai. Aku be Facebook kada be WI kada aku telepon gindahnu ku andak bahapal aja. Bila SMS kadang-kadang bila nyanu ku balas, bila kada maulah SMS ni aku anu kayak piu menjawab mun nyanang normal aja betakun kawajo ku jawab mun hukum dahnu menyusun katanina bisa tak salah nyaman bependar kayak ini daripada menulis, apalagi tulisanku kada bagus pulang. Jangan. Aku ikam tahu sudah. Aku kada umpat apa-apa. Aku kada umpat organisasi apa-apa. Jangan dibuat-buat aku mau di Muhammadiyah, mau di NU, mau di ini, mau jangan. Aku Haji Juhdi. Aku kada bisi apa-apa. Aku hanya bisi tuh.
Aku berhak untuk menyampaikan ini supaya ikam jangan salah paham. Dikira kena ikam kan. Maka banyak sudah assalamualaikum guru, assalamualaikum sayang. Wah. Timbul karena bapak kan maet. Dikira sidin iya. Sekalinya lain. Bustainya bisa. Tim guru judi aku kadang beisi tim. Tim tuh kada bisi aku. Tim tuh timun. Kada aku ini pang aku. Aku kada umpat siapa-siapa. Aku bisa. Guru sakit ya hakku. Mun aku kada sangit keledai. Tapi sangit nang wajar aja toh, cari jalan keluarnya ya Allah. Sebutin aku minta jangan lagi itu aja. Pilihkan masih lagi kusuruh bubuhan anu nang ahlinya mencari aku lajari ilmu behilang. Kutunjuk kurangnya tuh jaku kurangnya datangi ke sana cari data aja lagi kan. Aku tahu, aku insya Allah melihat kutunjuk nang orangnya nah. Aku takutan menarik kalau luput itu aja. Sedang lah. Nah itu jadi kena supaya jangan tumbur juga. Ini sudah tumbur nih si kongka ini mauknya kakawanan lalu naik emosinya. Aku menyabarilah. Aku nang menyuruhnya sabar kesian kakawanan. Hatan guring kada kau makan kesian. Allah. Nah jadi akhirnya kan nang bagusnya. Pokoknya kayak ini kan. Ujar guru jangan dipercaya dulu ujuran ikam. Wah ini banyak ngalih. Aku nih rumah aku katapi penjalan di rumah aja begana. Bila ada tamu muntah kena aku tuh kau membukai ku bukai bila ku guring kau kan kau bukai lawang. Bah kau mun sawat guring bukai lawang meigau kayak apa kok. Habisam tumbur surat kabar. Guru Juhdi meigau bukai lawang. Maka bangun keluar becawat aja pulang aduh. Abisan tumbur. Bujuran berjalan juga aku santai aja. Karena aku kada pernah meminta sumbangan han. Ini kada kena guru judi je minta sumbangan sagan mesigit sagan langgar han. Ada nang dapat dari orang pas kalinya orangnya hilang han. Kesian Allah. Jadi mun aku nih kayak ini pang dah tak kawai. Mudahan mati biimannya lagi ya Allah. Nah itulah kepadahkan nah seluruh jamaah bila ada Facebook ngaran aku lain bisa maolahnya kada. Mau kena kututup satelit sama sekali. Bunyi tim guru judi tim nang apa santai aja menuntut nah sudah kada betim-tim kami banyak aja bisi tim timbul timun timbangan minta ampun lah minta rida ini menyampaikan kepada beratan supaya jangan salah paham karena timbul tumbur apalagi siapa tahu karena gambar aku di situ becawat kah nah habisam tumbur. Ada nang kada ketujuh sudah ngarang kan kada ketujuh bedahululun aku sudah guru nang apa nang ini jarhan padahal gawian kok aku lah nang menyandang kan kesian aja sabar aja sudah mulai lagi halus dua anu siringan dapat bala mudahan naik kena anu dibari Tuhan bala-bala roti kalau tah wadai mari ngarannya bala-bala. Nah jadi mudah-mudahan kadang-kadang kan kita nangaran orang aib telah orang salah hobi mana kita nih mengrunumi menyambati itu nam kawa jangan kedusahin apalagi nyotau lah apa itu parutnya gambung kenapa parut gambung wah nenek pupura kada tahu pulang itu tahulah inya gara-gara berpacaran habis hamil di luar nikah
Tapi kita ajalah nang tahu. Jangan bekuyak-kuyak lain. Neng ini bepender pulang ke lain. Sini nyawa. Apa? Isinya nyawa tahulah sudah. Ada kalau Pak Haji bisa anak kalau nang bungas tuh. Kenapa gerak? Bagusnya anak orang tuh ejar nyawa bagus. Tahulah hamil pada Allah. Oh iya kak. Tahun dah. Iya tuh nyawanya ketinggalan berita. Orang talinya dibuka-buka. Tapi kita aja lah bimipannya lah. Bertiga sudah. Enak pulang sekom bampat. Berlima banam sampai sekampungan. Maka pintu bertahan bapasan. Jangan bakoya-koya lah. Ini rahasia kita berdua. Nang apa berdua? Sekampungan dah tahu. Berdua nang apa? Jaka tulai mendengar itu. Ya sudahlah. Mudahan sidin sabar. Anak kayak itu. Kada mungkin juga kalau sin kada mendidik. Mendidik kayak tapi dah nang anak juga nang nakal. Kada kawai pergaulan terlalu bebas. Akhirnya betianan sebelum nikah. Kada kawai kita doakan aja mudahan inya diampuni. Kayak itu tuh pender jarang. Ada juga nang bepender kayak itu. Dasar hantu ini jangan. Nang bepender bagus kayak ini padahalnya hantu. Sing baikan orang ahlak bepender nah. Mudahan diterima, mudahan diampuni. Kada kawai ngarannya menjaga anak kada kawa memantau, bujur di rumah dipantau tapi di sekolahan di nyebelah kada kawa dipantau. Jadi mudahan sidin sabar aja, mudahan sidin tabah, mudahan sidin kawa mencari akan jalan keluarnya. Nah, kada danang bepender kayak itu malah iya ajar udah kada pengira lalu nyawajar. Udah kira Pak Haji tuh alim gonol ya. Sekalinya bisi anak. Nah, betianan berumah daya wajar. Bila sarwannya mengikuti parut tarus. Udah kiranya sakit parutnya. Sekalinya betianan bedul. Siapa lakiannya? Ujaran pulang. Itu lakiannya nang rancak ajen di langgar. Jangan pulang. Allah, hobi banget nah. Kayak apa anak naik amal kayak ini. Hobi banget. Nah oleh karena itu Syekh Saman Al-Madani akan dimasukkan golongan orang saleh, akan dimasukkan wali abdal, akan dimasukkan wali kutub, orang yang mengamalkan Allahumma ufir li ummati sayyidina. Ngalih apalagi di akhir zaman ini nang mengikuti amalan tuh orang-orangnya Allah nang berpikiran nih positif, nang banyak tuh enggak negatif. Bisa orangnya menuntut ilmu, orangnya beribadat, orangnya baik kerja, lalu pina ada kabar berita miring langsung diponis kada bagus. Jaka disangka baik dulu sebelum diponis negatif. Mun berita kada jelas, data belum nampak, langsung misalnya diponis kada bagus, jangan. Han kita tak. Ya mudahan Tuhan menjagakanlah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an kadang-kadang meletakkan batu di mulutnya agar mulut ini jangan ngomong apa-apa. Takutnya nanti tersesambat orang. Kada ngira, kada tarasa membuka aib orang. Kada tahu pang kita. Majelis gibah lebih jahat daripada 30 kali bejina. Ayo. Ini kita bejina 30 kali. Menggibah orang sekali gonol dosa menggibah nini daripada bejina tuh. Mintulah guru jan. Mun kai tulun baik ka pembatuannya. Tebagus ulun pada nang katuju menyambati urang. Kadenya mintu pang. An ikam nang salah paham. Maksudnya jinah tujuh gonol sudah dosanya, berarti gonol lagi gibah. Urang tuh besadaqahan lah, urang nih besadaqah. Bah nitu aja. Besadaqah ria jua sing bagusan sudah urang besadaqah. Dinilainya kada bagus, han jahatnya hati urang. Apalagi sakumalahong.
apalagi sakonang main duit ini orang bersedekah nah nyumbang 100 juta di tengahnya disaksikan orang banyak misalnya jadi jarang menonton sedekah di tengah orang banyak ria di mana tahu bahwa hati orang ria di mana menilai orang ria tuh mana buktinya karena kawal dinilai dulu nang orang memberi di tengah orang banyak belum tentu ria bisa aja ikhlas walaupun bisa juga ria tapi untuk menyatakan dan menilai ria belum ada data longsohan pertanda hati jelek dan kotor nang keluar ting lalu nang kotor aja juga langsung kada danang positif bini tulak ke pasar ya Allah bapak dah jam 9 bulik talambat datang jam 10 munang laki tuh berpikiran negatif macam-macam di utak padahal jaka kemungkinan nembaik gitu mungkin jalan macet mungkin ninya kada dapat lagi mencari uak nang dicari mungkin inya terdapat kawannya tapandir kadingat lagi bulik ke rumah mungkin nang baik tapi nang aran hobi berpikiran negatif pelang langsung dasar hantu bini koni jadi pada jam 9 mesin bulikan hantu ada bau utak ini tapandir lawan siapakah nya pasti dasar kayak itu kelakuannya dapat lawan kawan kadingat lawan laki padahal belum tentu bisa jenang bini ini kujo mencari iwak kasihan iwak sapat paling murah manya aja tapi paling gonol nang bini ini berpikir sedih telaki laki nang raja egen menyuruh bini itu naikkan duit 5.000 nih cariakan iwak nang nyaman nang gonol ibu baras disuruh nukar bayam gangan disuruh nukar iwak pokoknya 5.000 harus cukup mau ngut di masjid lu binina istihara nang apa nang ditukar kadalah mau kakan bini cujulung 1 juta nyamannya berpikir nah ding duit 1 juta nah tukarakan nasi iwak nang nyaman gampang 10 juta kajulung nyaman aja jadi jenang laki duit 50 juta habisakan hari ini juga nuker iwak lawan baras gampang mbah nukar iwak arwana karbangang ngaleh iwak arwana tuh larang lah lawan apa nampi jambul tuh lohan napa 40 juta atau 45 sisanya 5 juta aja lagi hanya nukal beres cacapan acan arwana cacap kacan nyaman tak iwak mah disangaran ya Allah tapi itulah hidup yang hobi menyambat yang kada baik kelompoknya yang hobi menyambat yang baik kelompoknya Syekh Seman telah berkata barang siapa yang mengamalkan habis sembahyang subuh Allahumma ufir Allahumma arhamna mastur dan seterusnya maka orang itu dimasukkan golongan wali kutub wali abdal orang-orang soleh cuma urangnya maka itu tuh urangnya apalagi itulah guru tersalah umat tumbur dunia persilatan itu guru tuh kada tersalah guru kawin aja pulang tumburnya sampai ke kubur macam-macam ngalihai dasar penyambatan tapi manusia yang penyambatan tuh dasar bebanyak binanya kada mau bakabi nah itu sohibul gibah tadi
Nah, kita nang kemungkinan mengurangi gibah, takuya jua ojar Syekh Abdul Wahab Sya'rani, bila masih belum berita itu sampai kepada orang yang kita sambati, bacakan Fatihah 4, hadiahkan kepada yang kita pandir tadi. Amunnya sudah sampai beritanya kau udah inya, minta relai lagi, maka ya apa jalan keluarnya? Nyendangar, sakit hatinya, sedih pikirannya. Walaupun ujur gibah ngarannya, maaf, orang nih beburut, kita kuya burutnya tuh, sedihnya kasihan, sedih. Orang nih kada bungas, kita kuya kada bungasnya, sedihnya gibah ngarannya. Amun kada bujur pang, itu di atas gibah fitnah ngarannya. Namun kada sampai baca aja Fatihah 4 ya Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Beliau pernah menanyakan itu kepada Rasulullah SAW. Nah, cuma nang langkah pertama bujur, jangan katuju memender nang kada baik. Jangan katuju besangkan nang kada baik. Jangan katuju hati ini mengetujui nang kada baik. Bila katuju nang kada baik, berpikiran nang kada baik, berpendar nang kada baik, kita orang kada baik. Apabila berpendar bagus, pikiran bagus, hati nang disukai nang bagus-bagus, pertanda hati kita bagus. Semoga Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Semoga Allah memberikan hati kita hati yang dibersihkan selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini baru langit pertama. Amal yang dikerjakan oleh kita tidak akan naik ke hadrah Allah apabila kita suka menggibah orang. 6 langit lagi yang hadapi sebelum sampai ke hadrah Allah. Langit pertama gibah adalah masalahnya. Belum kena langit kedua, langit ketiga, langit keempat, sampai langit ketujuh. Sampai tembus 2 langit ketujuh, bertemu dengan Allah. Maka apabila 8 bab level yang bisa ditembus, baru amal itu naik ke hadrah Allah. Oleh karena itu, sedikit tapi diterima Allah lebih bagus daripada banyak tapi kada diterima oleh Allah. Maka dari karena itu, amalan yang kada harus kita lapas, minta ampunlah kepada Allah. Akuilah kekurangan kita, akuilah aib kita. Maka dengan suka memandang aib diri, kita mencoba mengurangi memandang aib orang. Kita suka memandang kekurangan diri, kita mencoba melupakan aib orang. Istighfar adalah amalannya. Minta ampun, minta ditaubati adalah wiritannya. Muntung suka astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tentu utak ini memandang aib diri, memandang kesalahan diri. Yang saat memandang aib diri, kesalahan diri, paling kada mengurangi memandang aib orang, mengurangi memandang kekurangan orang. Dengan harapan mudah-mudahan kita fokus memandang aib diri kita, bahkan melupakan aib orang, bahkan melupakan akan kekurangan orang, bahkan memaafkan kesalahan-kesalahan orang dan menganggap orang baik-baik aja. Kita yang jahat, kita yang nakal, kita yang banyak dosa. Orang semua baik, kita jahat. Orang semua bujur, kita yang salah. Sampai akhlak kayak itu kita miliki dengan harapan sedikit dari amal, tapi Allah terima dengan ridha, daripada banyak kita beramal tapi Allah murka dan marah kepada kita. Ampun maaf ridha. Wallahu a'lam bissawab.